Бында Янсураға килдек. Ней, ниндәйҙер аманат тигән нәмәкәйгә. Мин өйҙә спокойно ултыра инем. Мине һөрәп сығып китте ошо егет. Әйҙә, Ленар ағай, приключения ти. Мин әйҙә тием. Шул, шулай итеп, ғүмеремдә бер тапҡыр ҙа булмаған районға килеп сыҡтым. Һәм тәбиғәте үҙенсәлекле, матур. Йыһанға яҙылығыҙ тигән. Йыһанға яҙылығыҙ. Йыһан ул, ул көс. Йыһанда ҡыҙыҡ цитаттар бар. Көлкөлө түгел. Депресснякка батаһың, уҡыһаң сразу. Шаяртам. Мотивировать. Нимә тип атала әле был йылғаның исеме? Һаҡмар. Һаҡмар йылғаһы эргәһендә торабыҙ, Янсурала. Минең менән админ группа Йыһан, Рушан. Һәм тегендә Гөлназ Руссо йөрөп ята. Ә, йүгереп барырға. Сәләм. Сәләм. Ленар. Ленар. Килгән. Вот так вот работаем. Тяжела и неказиста жизнь простого дворника. Финиш, тебя. Гөлназ, уйынды аңлатып үт әле, нимә эшләйҙәр әле? Улар хәҙер эстафетаны барып, йылға аша үттеләр. Әйе. Эстафетаны алдылар, кире был яҡҡа йүгереп килделәр. Хәҙер костер яғып, улар ошо епте яндырырға тейештәр. А, Өҙөргә тейештәр. Епте өҙһәләр, кире йүгерәләрме? Өҙһәләр теге яҡҡа дальше китәләр. Аңлашылды. Сәләм һаумыһығыҙ. Рәхим итегеҙ Янсура ерҙәрендә. Бына беҙ Аманат дуҫтарын йыя фестивалендә һеҙҙе Илһам барыһын да ҡулы менән аңлатты. Ней, тел менән дә, ҡул менән дә, тимәк, бөтәһе лә килә ала һәм һуғыша ала. Был яңы сыҡҡан йырмы ул, шул теге күтең менән? Ул 2 года назад. А то бөтә лә шуны тыңлайҙар. Ана Азамат тимәк. Ҡараным, эй. Мин үҙем дә аңғармағайным беренсе күтең менән ти икән тип. Я дорожник. Беҙҙең Рушан менән Гөлназ артта тороп ҡалдылар әҙерәк. Муйыл? Муйыл, хәҙер бер әҙерәк. Влог төшөргәнем юҡ, 2017 йылдан алып армияға китер алдынан төшөргәйем һәм повод булмағайны. Бына килеп сыҡты. Күҙҙәргә матурҙарҙан иң матуры тик һин. Һин генә беләһеңме миңә Тик ҡалмаҫҡа был үләндә, ятып ҡалмаҫҡа был үләндә. Телә миңә яуҙа уңыштар, телә миңә уңыштар. Нимәгә уңһылыуҡай йылмайып ҡарай күҙемә, иғтибар итмәй. Төркөм йырлай. Һинең менән бергә, һинең менән бергә булғанда Айрат Мусиндың йыры. яҡтыра бөтә донъя. Ара төркөм, Айрат Мусин. Һинең менән бергә, һинең менән бергә теләйем булырға мин мәңгегә. Һинең менән бергә, һинең өсөн йыйырға мин әҙер бөтә сәскәләрҙе. Тәбиғәттә булған нисек инде әйтергә ошо һөйөүемде, мөхәббәт һүҙҙәрен. Булалмам берҙән бер мөхәббәтем. Һине күрер өсөн килдем. Так, хәҙер һөйләй башлайым. Сәғәт 20:25, беҙ Рушан менән асыҡтыҡ. Короче, ашап алыу кәрәк беҙгә. Ашарға юҡ бер ҡайҙа ла. Ашарға юҡ бер ҡайҙа ла. Беҙгә ашатабыҙ тип обещать иттеләр, а вот ашатманылар. Шуны Гөлназ, ҡараһаң, бел. Һиңә ҡағыла. Припомнить тигән. Хәҙер берәй кафеға барып киләбеҙ. Алла бирһә, аҙаҡтан Ямашлы яғына тиҙәрме, уйнарға барабыҙ. Бөгөн мин осраттым Азамат Мөхтәруны һәм билдәле яҙыусыны Азамат Юлдашбаев. Мине онотмаған икән, таный. Нисәм йыллар үтте. Шул. Шан ант төркөмө. Ант төркөмөн күрҙем. Шулай мин һөйләп бара инем, миңә ҡапыл ғына ни осраны. Азаматтың машинаһы. Ашап алдыҡ Аманат кафеһында, забегаловка бит. Рушанның, кстати, подписчигы табылды. Вот. Хәҙер машинаға ултырабыҙ ҙа ошо уйнарға барабыҙ. Блок.